mana ia fo le mta upolo talano ina nei vai taimi o le mta upulea sa tele le mana onga na toe moli mau mai ni so le kalesia o taimi mo le fai ungo le tausanga ma le onga tonu masani na plan ai le tato kalena mo le tausanga fou ia ua ese le pisio le nei tausanga mai se foi ma ua le ise taimi e lafo tuai ni fai mai ni manatu ia tonu lo manuia lava me amene fia o pele ai ua na o mafau lava o le tausanga fou o te loa ua taunga si atu le tatou tupu whaaleanganga i nisi mata upu o le whatuatua whai mai le tusia le pelu mai tala le pelu e iai taimi e te tau ona tu ese mata upu mua Haleluia. O te loa ua lava le tatou malamalama i mata upu mua. O le papatisonga, o le salvation, o le papatiso me whapena, e o afo i le foai. O le foai o le mata upu mua o te tonu ua pasi umai tatou. O lona winga ia ua tau o ngā watu isi mata upu loloto o le whaaleanganga. Amene. Ia o lona winga la, ia o le tausanga fau. Le au atu tātou, a o iai se mea o sila fia sesi, e te fia whaafafonga i foi. Ia longo mai i le taimile nei au le io o i le masina fau, o le asalo na lua o le masina fau, e whai ai le tātou sauninga tu whaatasi, whaafitai i le atua mō ngā luenga o le tausanga. O le asasafo i lea. Ia vea tuai le tatou kalena mo le tausanga fau. Ia, lo iei lasi wha moe e o te tau lava o ngā sifi le tatou malamalama wha leanganga i nisi me le fau i ai e loloto atu i le sa ili a tangata. Amene. Ia, au le nei tai au. Ia o le o ka dinia sa whaile launga i le sauninga le otea. Na o whai a ka dinia, sa koe whailanga launga o le mangia i o le launga, whai launga le na whai. It was a very powerful message i le mata upu lea o meo malaia po o curses, po le whanoina. Ia e te mautinoa e le fau i le nā mata upu o whai whaafia i tātou. Ia masalo. Ua kilingi umaka kou ngā mea. Amene. Ua kilingi tātou. Ua mamame uma. Ia. Ai tinga lava ia mea fau e taunga tātou o ina. Whaamamai tātou. O le pōlana pō. Ia. Sa o te talo e lesi whaiwhi au. Malona tō lua ma le la whanau. Ia manisi o le lato leadership o lato au whaingaluenga sa tutua i. E whai atu le tatalo, ai whaali mai le tua le ata o le paipa. O i paipa i e ka i lalo le O la o te vai atu le paipa, o la e tafe mai, ai ka e le paipa, la e alu i lalo le vai. Na o whai atu la i e le whaiwhi au lea. There is a leak somewhere. E i le meanga e liki, e le life o le kou au loku. E le o sau a koa, sau a malu i lalo le liki le o le vai. Ia, masalo a liki le vai o lou paipa, o le paipa o lou vai. Vai o lou paipa o lou vai, ia o le a liki la le paipa. E tele me mafua, e tele me tupu ia te oe, me mumua, e le malosi ma a kore sa o le vai. Me lona lua, e kele au kupe la alu, e kokongi e le liki le iloe oe. It cost you. Ingala, it cost you, but you pay more money and receive less flow. Whātula i le whaiwhi au lea. O le māngai o le talo sanga ina whainga pō. Whalonga, beautiful prophetic word. Words nga whainga pō. O le mea matau tia fōi. Ia, tasi ale māsina le nga share i le tātou wha moe lea. Ma le kako mio le nga whai pe ngā le koru afe ea pe wha afe le ngā luai.
we raise ua sili atu le se lau afe, tā la le tupenga raise tātou, ma mea uma whapenaa, ia pe maha ia kun ngalo le kusinga ingoa, ia malo, ia le atua, o le whawhitaila i le atua, ai whamaila le tala le anganga pa ia na pō. O lea ua whaimaile anganga o le atua, o le a ia, se ia ese le paipa kuai lea, aua e te tau mawhai e toe fongo le paipa lea. O le a whai e le atua le vāwenga e lau e kā le sia, o le a ngai oi le anganga o le atua i loto o tangata, e se i ese, tula ia le whaiwhi au, e ke le kau whai e sau mea, e le i sau mea whai. E ona o lau fatu le ua lulu, o lau sele selenga le ufa mai le atua, o le a ngai ia se i ese le plastic, I saw the plastic. Mo vai aku lai liki ai le life of the church. Se i ese la, a le la mai le atua, le paipa fau, e kuua i ngā. Ai vai lai a mata tula nei, lai vai wa sui, wa shift, mea whapena. A tato whaitau fo le tuspa ia, e ei tei mea ke, whaitau ai mea whapea, whai mai pela o le talo eskielu. Talo eskielu, ma le talo Ioane, i le tusia eskielu, whai mai le tala eskielu. O na ave leo au e le anganga. Do you read that? O eskielu o le tangata, ai whai mai, ua ave ia e le anganga, o ngā whioa i le ma le anganga, a rengo fo il tino. O atu la ia whai mai, ua kilo ai la ia o le anganga o eskielu, ma le anganga pa ia lai whioa i ma eskielu. Vai aku i mea lai kukupu i kukongo o le malu. Whaasolo, eskielu e ono fitu valu, e alu ai kau whaasfuma le fitu, ngā whai u le whaafitu, whamai le tala eskielu. O le la ua mao o mai le whatsa, le makamakanga ma le anganga. O le la ua vavai atu, ua sau le vai, ua sau a le vai lunga, ua amata mai lalo i kapu vai, ala ei tuli vai, sau suru ngā titi, sau le mangava, sau le whatawhata, ua le mawhai o ngā au, ua au la tangata. Man kua tala nā nisi na whaitau ngā tala. Whamai la eskielu, ona ia vaai atu la ia, ua move uma tangata i le nganga o le atua, ia isi lai crumpy desi piku. O le green mussel, o le muscle. O le muscle foi le maua i New Zealand. You know when God moves, you need to move. Awe ki wha maa. Langai e left behind ai oe, whainga le atua. O le tala Ioane. Ioane fo i leanga ua whioti lesi au vaenga rau apostolo, au wahalu Ioane i le the island, o le island le ngofo ele o Savai, o whea? Pātamo, e se le ko theology, pa mai lalta laltuspa ia, ona saufu ile o le anganga, ua ave Ioane, ona whioha, ona ave ai leo au le anganga o le tua. You hear that? Did you know that God can translate you from you to a spiritual realm and take you all around the world? That is a type of thing I want to teach next year, because that's where I live in many times. Ke rio kaimi make o ke whialualua ia I kukongo o whale o ainga, o ke whialualua ia I lo uanganga ma le anganga pa ia I low life. Did you hear that? It's the supernatural realm. Whamelkala e lia ia kiasi. Kiasi. O le ame o e pepelo ia kiau. Ngā iailo uanganga, ngā luro uanganga mo oi. That is the type of deep things we need to get into. Instead of papakisho, papakishonga, ele whapeleanga. But we need to know, many times, o le taimie, a whaila o perfetanga, le masani e fo inisio I tātou, e sifilo o e le anganga o le atua, e kei loa, maare mea le kupu. Kalua nyei no perfetanga I le siali, na sau, whamai, o lea, o whai atu, o le kou whale le I kalangi o le sami, e iei ngiu o le kou, o la e lunga le whale.
a le ngu le ke ia o awala I se vai. Amen. Ia ua o la ka ko lalo langi I le dimension lea o le nganga pa ia. E ke lo le ia mea lai e se lai fai elesi. Ia, vi ele tua. Ona se o leo lau tala. I le fai poiponga nafi. Ma nei e o le fai poiponga al tama sulu. Ma lo sulu. Beautiful. I was preaching. Sa fai la launga. I le melea o le pe aisiana fai ai le tua le fai poiponga. Ma le tu lea o le teintarasi po o le fai po o le matautia o le nofo fa pauliuli. O le mele o le nofo fa pauliuli ma le lisi o mea fa pea ua kakau foi nga o kakau le levo lea ua kakau nga fa sao nei mea. Amene le anga o tele whanau tele ainga ua na nofo fa pauliuli tamaiti. Ai ua approve e le tamama le tina leanga ua le aise leo o le pulelaa. Amene. Ua kakau foi la o levo laia. E wha marasia mo I tātou leanga o I e o mai ai le mea leo le curse e te tonu o ainga. O ai la o lo ngofa wha pauri uli. Ia, whai mai le, whai whi au o Chris. Wha pa ia mea ngai le o pa ia. Wha ngai ke le lea tala. Mai Samoa. Ngai ngofo wha pauri uli, lona winga. E pongi sale mea so se unungali ia lai le whai poipu. O lai ngofo le pauri uli. Ia ka kaunga wha o mai le malama. Ia, o le tatou mata upula. O mea o whaito toa e o mai ai malaia. O le tāpunia o whaito toa e o mai ai malaia I louo langa, ma louo langa vaenga lona lua. Whawhena e loa o loo iai ni malaia ia te oi. E te loa. E le mawhainga ngofo le ti apolo I lo wanganga le wa whaolaina. Ai mawhainga ngofo le ki apolo I lo kalinga. Mo, e mawhainga ngofo le ki apolo I lo pākua, ma o omio kidneys. E mawhainga ngofo le ki apolo I o vai. E mawhainga ngofo le ki apolo I lo mawhauwhau. E le mawhaila, e la le tele, o le tele o kersiano, e whio ai. Alai whio ai ma ke mongi. Amen. O le mea lai kako ki kau mawhai. Ia tūlei e se ke mongi ia e ke iloa. O le paipa la lea sa uwa ai ai lalo le. O le lea fo e kale sia. O ngā luenga lea ke mongi. E suck away the life from this auloko. O le tāua la o nei mata upu. Ia e vai po o whea o loo liki ai ma whai koko o loo te tala e le ti apolo. Ma nei o le launga kādinia I le tai au le nei. Ia au every year I lau tau tinonga. So se tau sanga, I always listen to what o le meo ke whaalongo ai. Po whea se launga ma kwa I ma ngai ai lau whaalongo. O ke le alu sue ai iai ale launga every year o le powerful ia lau whaalongo O le launga la o le nei tausanga. O le launga ka tini le whai ngai this morning. If you were there this morning service, it was a very powerful message. Gardenia shared, whai le kala Gardenia, langa o le tasi o mea te loa ai, o lo iai le malai ai le ainga. O le mea le o le mai whaasolo ainga. Le tau e tātou o mai o le ainga. Mai la le tala Gardenia, o ona ankos, mātua, ma tangata uma o le lato ainga, e whioki an mai whaku. Ai whioti o le whioki la ikia. Everyone, e makuai, o na o mai lea ia te ia o le mai whatu. Ai ngā whaalongo Gardenia ia o ngā whapenei, o na apalai le Gardenia. Whamaila kala Gardenia, I lana sharing. O lau le avanoa, lau atunga umanga o ai sau kusape, e afa masapa lang whaasamoa, ngō wha sau e whai lau launga ngā I. Ia, o le
tala la ka dinya. Fa mai nga fa longo loi le mata upu fa pea. Alu lo ka la i nga cousin ma nga le au kupulanga la iki ma teach ma apalai. Fa mai la le tala. E to tolu o ia ma nga cousins e to lua nga heart attack le lako au na 40 years. Dai le kai. Heart attack a fa mai ka la ka dinya. Le ai masisi o lako nga oki. Ole au ngā kupulanga nga vai ai ngā le heart attack oki. Ole lako kupulanga ua decide ole break le curse. Ia awangi ko oki ses. Ia ole winga o le mea tāua la lea. Ile nei mata upu. Ia sei vai lau tusi pa ia vai lau tatu vava ai le tusi le fata oto. Fata oto e luas fulma leono o le fai upo e lua. E le umi lava le tatou la haunga le aso le nei. Wana ua e malama. Fata oto lua ono fai upo e lua. A ua maua lau tusi. Sila ane iai. Tatou fai tau fatasi. Ua pele kako masingi lea. Me ese lo fia le loko Samoa. Wai le fai kauan kuspa ia lunga le masingi lea. Fai kaua lau kuspa ia Ia e pei o le manulele ua fea luai. Ma le pea ua felele ai. E wha pea le fetu faifua e le o. Ua vai se pea i Samoa. Kamba whangare pei e ka fiki solo e le mwhainga kua le lo le me. Wha mai la le whai upu lea. E pei o le manulele fea luai. Ma le pea ua felele ai. E whaapea le fetuu faifua e le o. Whaapea tania like a fluttering sparrow or a darting swallow, an undeserved curse does not come to rest. O le winga na whai upu. Ai whai upu ngā pe whai kanga e we ke au le winga ngā whai upu. Pa o le winga whai ngō fie. So se curse po se fetuu, o le fetuu, o kalai e wha malai aises. O malaia wha whanonga o le curse o le fetuu, wha mai e le tupu fua. E ala nga tupu le malaia, le anga ua tatala e tangata le whai tutoa e sa waile ke mongi o le malaia. That is what that verse means. O le whiau mo I tātou, ia kako keep going, tau mawhai e waai ma whai kokoa I e sa waile. Ma paipai e liki e le manguia le atua e ka pungi ma ave ese mai o tātou ainga. O so se e ui ala inga whaalonga so o tātou le nei mata upu e iaia mea fau e watu e le atua ia te oe. Ona pō, ngā whaile te talo I ai whaali mai e le atua lesi mea le ia te au o laile o sao. Whamaila ka la ka dinia, I to tonu o a inga o runga lii. In the marriage realm, e iei au wala e o suai le malai e le lua o runga lii, pea le whasa sao mea la iei. I to tonu o le whapisingisi, ma lau ngā luenga, a e le whamaongi I le whainga o lau ngā luenga, e o mai le fitu ia te oe. I to tonu o le whalesa, ma le kalesia, na whao ngā ai le tala ia Eli, o Eli, na ele I whaasa oa Eli lana whanau. Ele I whaasa oa. A o mai la I tonu o le, e langa lea e masangi ngā whaia o launga wha pea ato, tele whaiwhi au iai. O le lotu, o le tangata e mua ngā tatau o ngā kāpungia, wheko umamaleia le loko o le whaiwhi au. The pastor must be the first to look po la mea lai liki ai le life o le loko. Po la mea lai liki ai longa life. O ngā be the first e whato ese le atua. I do that all the time. The last, o le kaimi muri anga o whaile mea ngā o anga pō. Last night. Nga sau manuia, whaile tau talanga manuia,
And Pastor Manuia was talking, na kaukala la ile honoring o tangata apoliki, le yonga le whangua ai alu lai mea le malo ma le tele o mea. E te whaalongoa, we honor the owners of this land, past, present, and future. O la ua mio la sa iai, mai nyei kai mi uma, e pei o ke le, o pei o ke u, e le ngake le ula, au ke le agree la ko mea lai fai. E o soala ukala wa pea, e le se kou land, o le land le atua. Ngā whahai ia leo la ua mio, e le kai au honoringa, and last night, whamaile nganga pa ia, e le lau mea ngai whai pastor. E le lei, e kakaunga e whako ese, o anga pōla, ngā ouma ko e whako ese a ia le atua. Ta māma le alo ma le nganga pa ia. I know o le mea loko pope, but Lord forgive me. E le ke le la se liki o kamanga singa. Singa fo ngale. O le mea lai ke suea. A ua umang ala, o le kele o mea ngai drop I low life. We need to patch them all, clean them, and show the full speed of God's power and God's blessing, and everything comes on you. Ia whailo la o kalonga po. Kakalo umalaka ka la ko seed. Ala fa ko ese fa au ele o ka o nisi. Se fa pe se o ka ya o ka o e ka le sia. Yo le foi fa mang sala ko fa au. Fa mang lo foi ka ko wa. Amen. Ya e inko ang sala pe le. Ia kasi pale ia o leva nga mama ka malo a long ko lua ia kele o kusi lima. La ngai fa sa for kusi lima. Wa o iloa ua mama fo I tina ia tonga. Ai awha pia o iengi drop. Ia fa marikus pa ia o le whawhinge ko mumu. E pei o le drop o le paipa. Drop. Ia. O le kako launga langa. Fa maila ia le tala fata otu. O le mea ngai kupu. O le tusi lona lua. O le luka. O le momo pe telu matau pe lima fai pe valu. Ia o tau whau tauta, ia o tau matala, ona o le ua fai mona fili o tia apolo lea, o loo whea lua I pe o se leona tangi, sa ili se tasi e aina. Ia ua lava la ia fai upu, ala fai atu ni manatu mo I tātou I le nei aso. Amene. O low life, o low o langa, wa umanga plan le atua. Fa mai le tala tavita salamo se lau tolu sfulma le iva o le fai upo sfulma le ono ua tusi tusia le atua lo o langa I lana tusi I le taimina ia fai ai oe ma le taimi e te maliwai. E te whangau mai maola lo o langa I le lalulangi ua umanga kusikusia le atua me te fai. Kusia le atua, A ola la le tangata, o isi e ola ma le fia, e ola ma le atoa, a o isi e ola ma le whanoa ma le atoa. Some people will live with full joy and some are struggle in life. O le mafua anga, e iei me poloka ai, e poloka lo oi, ua tau mawhaila le ti a polo le mai, whamaile whai upu lea, e ngā oi ese, plan a le atua ia aua nei whātau nuina o le whalawelawe I le ti apolo. A whakau nguu le fuafuanga le atua mo oe o lona winga ua whātau nuai le finangalo le atua. The enemy does not want you to fulfill God's plan for your life because it makes it fulfill His purpose in life. Mea langa whamai, e whea lua I solo peise leonga. E su ese mea piki ai oi, ia liki uma me I whafu, ia silou mea uma. O lesi la taimi e, ia tatou loa. Mea ngā e te whiu e kakalo isi taimi. E iai principle le tua e whai iai mea uma o le lalolangi le nei. Peila o le mea leang kako whao ngā nei a, o le kenese e valu whai upo lua sfuma le lua. Fa mai le tala kenese e lulu lau saito
ngai whakalikali le taimi, o ngā saula I o selenga. Seed, time, and harvest. O le plana le tua, ngā amakai, esima le plan le ngā. O le iang sala a tamu, o le plana le tua, le ingi whaku. Kire king le lulu whaku. Lona lua, le ingi kaimi. You don't need to wait for time. Longa koru, le ingi selenga. Longa whai a kama eva, whamai le tua, ele operate, o le supernatural, I provide everything. You don't need any of that. Wa mga yei mangu, mga yei laau, mga yei me ai, everything, star, the moon and everything, all you need is to live in my abundance. Anga sala lo akam, sa umale lolo, whamai lo le tua, o le asuid mea, o le asuid whai ngalalangi. Whai upe luas fulma lual kenese, whamai le tua, so se me ke mga o lalangi ngei, o le ale koe whaia pe o le mea ngā amakai. If you want anything, mua lululau whaku. O ngā e whakarikani la ia, whako a mawai sau mea. Amen. O le mea la ngā le utupu. O le mea la I le aso, I le taimi le nei. Na mai le atua le plan mo le tato o langa. Ai saule ti Apollo, abe ese. Mea la iai, e ke iei taimi e kali le atua isi au tatalo, ai le tali isi tatalo. E alanga le tali isi vaenga o au talo sanga, e te le o whaia, le finangalo le tua, ma e le ustai le tua I mea ia. O lo o liki, ma ua wanoa mai, o saule ti Apollo, ua ka ofi le mea na. Lona lua, o le tua, e iei ana fuafuanga, whai mai o oe e pule, a o ia e whai. La whai le tangata, o na pule leo le tangata, ia e le faufu I ngā whaupunga. A ia tātou I loa la, o mea uma ia le tua. E mawhai o na tāwhia e le liona leo le ti Apollo, o lo whiarua luai. E maua lo le ki Apollo se whai to toa, ua e tatala ina, o I la kua ki Apollo. Whate ta inga la o au tupe. A maua la le ti Apollo o lai kakalai oe le avangoa o le leu sita I tupe o I la kua ki Apollo. Mea la le na, just an example. E whiule si e tatalo I ana tupe, e le we kāngkupe. E whiule si e whamaritala tuspa ia, e pūpū solo au tanga. E le o se la o le atua. O le se o le whaitu toa lewa e tatala I le lionga le kamikami. O I fo I la, e sa wai le lionga lea a mai le whetuu I le vaenga o tupe. Whapenga fo I le tu o le lofa, I le tu o le tamau ainga, le tu o le amiotonu, ma me uma whapenga. A e tau ma whailai close, uma mea ia. Ai o pei le upo le tua. Ai vailai le paipa lea, e speed a toa le mea lea. E ke kakaro kua sau, kakaro aku sau, o le mea na ia tau. I la ua tau tinonga. O te tau mawhai ia poloka uma mea I o whaitutoa. Ai ia speed mai ale mea. Whamaritala le luka e valu a o lona whai upo e fitu ma le valu. Luka se furu valu whai upo e valu. Whamai, a le mauala e le liona lea se fitu po se curse, po se whaitu toa ope, o te tala. A le maua le ki Apollo. Ua whiu le ki Apollo e ka ofi le sau o manuia le atua ia te oe. Luka se furvalu o le whai upu e fitu ma le valu whai mai. E speed mai wha manuianga le atua. O le kakou fundraising le whai. Sika mai kai mia ngā whai e le kakou, ngā fola ai. O nisi o le tatu e kālisia le o loa de whaise fundraise. I speed mai le tua mea uma. Speed mai le kua kaka whangua, lau mōr kaka whangua. Sā moa, lua mara a whaeka. O le vai aso lea ma ke, we're going to Melbourne. Ke alu la whai le paputisoa Victoria. Ia a mai commission team. E o mai o e whaudu whale le sā moa. New South Wales and that. E te tatalo la, so se kalos, a ki lingi ei oe wale aingi wheku,
o le aingi whaafanoina, no curse, I am telling you. E ke kakalo kuasau, kakalo kusau, ngā mao mai ananafi. We came yesterday, we drove maile somewhere. Ngā oso lau tala ya Helen, o whai atu. E makaukia le mele wa iai. And I said, o le mele wa iai ia, o just like maua talanoanga. I said, everything I ask God, I get it. So se mea o ke fisili le kua, I want this. Es how. You know the secret? I look for all the leaking places. Whawa ai o mai mea, o puleanga, mawhauwhaunga leanga, langa isi kaimi, e ke akai lesi, ala ke kaumwhai, e whasioki. Mo ia. E isi kaimi ke ki kilo i lesi, ama koe e loko leanga i lesi. E isi kaimi alai whai au kala, ala ama koe ki ngā e lo loko. There is those things, a e kaumawhai nye i awe ese. Oka le makau kia o le me hui ake oi. Whai mai le whasira lesi te māloa i lesi whaiwhi au. Ngā whai le interview o le te māloa le o Bill Johnson. Bill Johnson o se whaiwhi au. Makau kia fōi, a le whai kio i e o kangaka. Bill Johnson o le Faithful Church, le kele o lako pese i e pese i le kālesia, we sing the Faithful music. Whai mai la le interview. Bill, we watch your life. Mako ke wawa aia ke oi. How come you never say anything negative about other people? O le ame ke le, ki ngā le ke le, whai kau le niusil ka māloan, ma kau kia langa i kālesia i California, le ke le o kaka criticizing ka māloa lea. Wha mai la le au interview, o le ame ke le whai sau kala i kanga, why do you never say anything negative to those who criticize you? Manga i o kala le whaiwhi au. Wha mai lang kala, o te whewhe ia Yesu la isi ka ngaka. Langa o kere o kaka i lau kere siango. Kere o lau kere siango, o le leanga i o nguko. Pe o nguko i Isaia. Kere o le me kaunga ko whaia, ma kua i whaise renovation o lau whafonga. Ma lau mawhau. Mo ia, make it a new decision. I will never criticize other people. O ke le koe kaumwhai, e le se lau pasenge la ule melea, I'm still working on that. Au le wha ma singo fua, e iei level kuspa ia, ma condition, e ma whainga wha ma sino, e lesi. There are conditions there. Alango kako, e le o mamla mai. Mai la te maloa, o le kelo ke siango I whai kio ia ke au. E alanga le whai eisa utala, e le ngate longa malama I principle le tua, ai whamai ia, o te whewhe, langa la ia Yesu ia lako. How can you say things, ma whaali o mangaku lesi? How can you criticize another believer when Jesus is in them? But let me take it to another level. Every time I can criticize ISIS, e saule ki Apollo, langa ngawa e kakala le whai koko. You know the sad thing about many times? Ki nganga I loa isi le se maka upu whapenga. Aka ke whaalonga aku fōi. Wakoi whai fō. Why don't you make a choice? Enough is enough. I'm not going anywhere. Ko ngā attitude leo ke whaia. E lusi ai le mea, e liki ai le mea, e poloka ai le mea, e kuari ki Apollo. Ona, whai maila ia, o le malaia ma le whituu. Curse, e le kupufua, wa e tatalaina le whaitutoa. O le mea lalenga, e te tatalo, e le o le fault o le atua. O le fault o oi. O lai ngofo le kua, o fia avakua le kua le whale ngā mo oi. Fia avakua le kua le mea ngā. Ai kau avakua mai sa kang, hello, you can't give it. Your word says this. If you give, that means you are not God. E le ona lai oi la upu. O le mea tāua la lea. O le si mea, ia tātou loa. E tele tua I ngā
mea e te iloa ai, o la ua iai le curse ia te oi. For example, e delay o mea. Have you ever tried to do things I delay? E adu se vaalele. Ai whalongo aku, ia wa delay for kako flight, wa delay. If everything keeps delaying, check po whiala i liki ele mea. Wa ai po la le toa ngai. O whawhetai au ile ia i tātou, wa makukua, whaale nganga le tero i tātou, me nganga o whapea ai, wa pasi kako nge me ka upu. Ai ke o anga po, wa ulo, o ke le i pasi. O rao ke whaia o kale lau apoliki. Ia, maua sa ukasi, i ringai kai au. Karusia ua lava sa ukasi, o koe ka, o le toa kasi, o le aso la ngai ka pungi ai. Today is the day to close it. Eisi ke me whaikala, ia, on sai. E le ngata i lea, e ke alu, e ave mamao i oele ki Apollo, ma e kosa ele tilei. E te taula ana tatou malamalama i koe ngā ese senga o nei me uma e affecta ilo tino, e affecta ilo mawhauwhau, affecta i me uma ia mio, e tele la koe ngā mionga, e te tau ona tatou ave seina. O le vaenga lona lua, o le tau talanga le tai au le nei, whawhenga i loa, o lo iei se whaikokoa, po o iei se curse, po se me leo le, the curse e ka o le whaperitania o le inequities, o le angasala, o le amio leanga, ma le amio le tonu. Pengo tā ua fo i le me leo le nofo whapou liuli. Ia, ai longo ko iengisi o kako ngofo whapou liuli. A whapeo e loa lau whanau po nisi o whapena, te talo ma whautua iai. Ai loa mai e le tua, lai whailau ngā luenga, ia vi i le tua. Ai o lesi, ua makua i whewhe ai whaile tala. A ua le whewhe. Whaile tala i le whanau ma boi e le ai fo i sesio i tātou a totoa. Ia whasosoangi i lesi ungali. E o ai whewhe au. Sosoangi kako i lesi. Ai loa ngei loa lofa. Ia e menga, ia e ola i wingo Jesu Keriso. O le alofa, mata alofa, anga le lei, ngai lisi umafua le nganga. Try to live that life. E ola ngei e ke whalongo aku, o suila o alofa i lesi. O suila o kaukala i lesi. O e le koe fia, o ke ngia fuafanga o lesi. E alofa iai, when you, o le mela, o le mela le la kupu, o le mela ua, o le fatu. O le alofa o le fatu, e lulu le alofa, e sau le alofa, e lulu kala le lei, e sau kala le lei, e lulu le whamaongi, e sau fo le whamaongi, e i taimi, o upu e whai atuai, e lai whai le ngutu, a le loto, e ese le mela e mafo whai le loto, whai lai lo loto, so ie ke fia poko, loto, ia e le lei, loto, whai le la wamio, langa o leo o suiau. Me mua la, e te loai o lo o iai se curse po se malaia i le ainga. O le mea leo o sexual sin po o angsala ia e wha i le tūtau whiusua inga. A iei se mea o loo e te loa o loo affecta i oi le nei vaenga. Ia kaumawhai e ka ofi. Stop. Le ko inga angsala lea. Le si mea, o le pepelo. Ia ai longa o toi pepelo ses. A whaisau tala ai le atoa le moni. Ia o ngai pepelo. Kusa o le moni pepelo. Fo pepelo moni. Ia. O isi e whaile tala e ilo le leia lai pepelo. Ai whakari se i whaasao kai au. Au le whaakari kai au, whaasao angela ukala. Ia au ia, o le kele i o kai me lu ia u le mea nei. O te iloa le kala, o ke whaakari whape, no, I have to say the truth. E ki ngā ia o le mele o le kau karsao. O le ki ngā ia, langa o ia iau mawhau whaunga. E sao ngai kupuru mele, a sao le kupuru mele. Le sao, iloa la e maua oi le mele o le pepelo. There is a curse there. O le si mea, o le mea leo o le loto le whamangalo.
unforgiveness. Ia ai longa koe kau kala ngā upu. Wakilia umaka kou ngā liki por ngā whaiko. Se se o kiria. Lai ngā tina mātua ia. Kiria ka kou. Kere ka o come across, o ke kakalo aku, ai kau lele whamangalo. Ka ko ke whako mai no, ko i musu ai whamangalo. I've seen people. Le maonga Christchurch, 2 weeks ago. Ngā māoa i wa aile ka mai kiki le wa awe le whare mai, wa le angara mawhauwhau. Ngā umara matu talasanga, wha ali mai lea kua okangi whai kokoa, ngā kakala le la i kiki lea, kakala fo i mātua, ngā ka pungi ale asoranga, ia lauloa umanguera ngi ka mai kiki. O le mele o le loto le whamangalu, ia a o iaia se sio e ki ngai, ua taulonga whalawa. Amen. Mole lea mio tonu, o lea mio unrighteousness, ia ua whamakala whawhia ngā maka upu. O le mele o le hatred of others. You hate other people. Ua kakau, o la uma mio la lenga whai, o le acknowledge, it's a form of hatred. Whawhakaila, ua au la unga kuringa i kai au, ua au sa o loto. O le la ua lua, o le mea fo i lea. Yeah, I acknowledge the owners of the land, the generation past, present, and future. Ka pe ngā e whainga o mea. Yeah. Lele, mo e fo, kam whai dishonest, o lele honest. Ka mo whai e honest iau me whai. E lusi, o ngā low honesty, I'm telling you, gonna gain a bigger achievement than your small dishonesty. Aua, mākua urungali o lua ia sa ka ia saunginga le asoringei ia honest lesi pipsa tui sa vaula o fionga ia honest le lua i lua kala fai maloko lua ngas fa ka inga la ngalu ke piko mai ruma kaunga honest i lo to lua honest i lo fangau o isi kamalo loa. Mai ele alu ele honest le ko lua ala mai ki nganga la oki ngo fa longo ka ole si ele ngo fa longo ole fa fiau. Ele honest. Asua la ka ki fa operation ale ka ur ko lua. To be honest, killing ia me uma. Ia ole si mele ole ngai ele lisi nga mo mele kuspa ia o se mea fo le tupu nga fa makala ka dini angai. Nga ka ue lona, na faali e lona grandmother, le mea nga fai e lesi I longa grandfather, or your grandfather and the grandmother. What happened I le ainga ua le vanga kupu. Kei roa, o mea se lai mawhai, e ke isi ainga, o le whioki la ikia. Le story la ka tine rengo, mga o asau whailanga la unga I. E mai whaku lesi ele I o le limas furu, oki, o angos umanga sau le lainga lea. O ngā le mea le ko inga lea ngā, o pol grand ua, ngā la orkala. Ngā whai, ngā kukupu ai mea whapea I, e alua la le totu, le anga o le kēs, e so solo le totu. E loa la se si, e oki, e maua le kūranga lea, pe mai, e maua le mai lea. E ka kau o ngā wha uma le aso le nei. E re se mea kere fo, ka lo kua lunga, le tua, wha mangalo mai au. Alofa mai, auange I koe complain pe a whai mea aporiki. Ia vai la lewa uma. Vai ngō fia. Le tua. O lo wika I ele ainga, ele wa ula lea o ngisi o kou. Lo wika le ainga lo kōrua, wa uma mea, wha mangalo le ainga lo kōrua. O lesi haka e ke whalongo ai lesi. A sau ngei kala. E sau alai kai lesi, ia auange I ko I se kala whapea. Whai mai le kala, oka lo ua lofa I le kamā lo ko lua, I le kinga lo ko lua, I le whanau alato whanau. You do that. The most powerful thing is the power of your words. O au upu.
Aftai le tua le sunga ya Paulo mo makua sui ya le sunga ya Paulo. Wa sui ka malo. A Paulo. Sui umakako. O au upu. Langa yei kaimi e yei au a mio o habits. Kaunga sui. E o ai mea fo i le kaunga o au kele o au jokes le maalia nga fai. A whapenga whai nia o jokes ya oe ai ki ngai oe o ke whako ese aku le asori nge. Ai a whapea e whai au jokes ai wha lift ai oe lunga alai ke ika ia whakari a oe. Ai a o loa la o whai maile nganga e re whitau ia whako ese le tua. Bad or negative words kauanga ave ese. Kau kala le manu malo, tau tala le mana o le atua, kau kala ke mawhaia, tau tala i mea uma. Io ke lo wala vale la unga. Amen. Ia la tatou tula i whaatasi. Ua ngasala tangata uma, ua leo o le vi inga o le atua. O lea la whai whaatasi tatou te talo, e wha mangalo ai tatou. Ia tula i mai mwhai wale tatou sauninga. Tatou te talo, lo mātou ta mai o i le langi, ia pa ia lo swafa. Io mai lo malo, la langi pei on whaia le langi. E fo ai mai, tau mea ai te tau male asu. E wha win, e tau foi ona mātou wha ma ngalo i nātu. Ye wangsa mai a te i mātou. Te ina i mātou. Ia lawe ai mātou ai le leanga. Wai o le malo ma le mana. A toa ma le vi inga e whavau lava. Amen. Le tua ua mātou tula i atu. Mātou te mana nao ia whaamama i mātou. O anga sala ma soli tula fono. Ma whetuu, ma whaitotoa o le aso le nei. Ia e alofa ia i mātou. Si lunga lou a ao whaamole mole. Si lunga lou a ao. Whai le titalo le tua, whawhitai lou alofa ia te ao. O au o le tangata sala. Whaamangalo mai, lo whai upu mui mui. Whaamangalo mai lo loto ti ngā. Whaamangalo mai lo tawemu.